Feria quarta, infra hebdomadam decimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Ec es lexio, sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixi diesus discipulis suis, nolite putare quoniam veni solvere legem aut profetas, non veni solveres ed ad implere. Amen, cui pedico vobis, donec transe ad celum et terra, iota unum, aut unus apex, non preteribida lege, donec omnia fiant. Cui ergo solverit unum de mandatis istis minimis, et docuerit sic omines, minimus vocabitur in regno celorum. Cui autem fecerit et docuerit, Ic mañus vocabitur in reño Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, ¿no creáis que he venido a abolir la ley o los profetas? No he venido a abolir sino a dar plenitud. Os aseguro que antes pasarán el cielo y la tierra que deje de cumplirse hasta la última letra o tilde de la ley. El que se salte uno solo de los preceptos menos importantes y se lo enseñe así a los hombres, será el menos importante en el reino de los cielos. Pero quien los cumpla y enseñe, será grande en el reino de los cielos. Palabra del Señor Me nomícete joti elzon ton nomon etus profetas, αλλά Αμέν γαρ λεγο χυμήν, αν παρέλθε χω ουρανός καί χεγέ, ιότα χέν εμία κεράια ου με παρέλθε από του νόμου, χέος αν πάντα γένεται. Χως εάν ούν λύσε μίαν τον εντολόν τούτον, τον ελαχίστον, καί διδάξε χούτος τους ανθρώπους ελάχιστος κλαιθέσαι τάι εν τε βασιλέια τόν ουρανών, χώς δάν πωιέσαι καί διδάξαι, χούτως μέγας κλαιθέσαι τάι εν τε βασιλέια τόν ουρανόν. Χολόγος του Κυρίου. Δόμινους Βοβίσκουμ. Βενεδίκατ βος ομνύποτες Δέους, Πάτερ ετ φίλιους ετ σπίριτου σάγκτους. Άμεν. Laudetur Iesus Christus